guys. Hari ini kita mau unboxing speaker ACR 1230 Black. Isinya apa aja? Mari kita buka. Tuh masih segel ya guys, belum saya buka. Kita buka guys, isinya wah. Ternyata baut sama biasa apa ini, petunjuk lah, petunjuk sama unitnya ini. 1230 Black full ring RMS 1 program 100 at garing 200 watt impedansi 8 ohm. Kita balik. Ternyata seperti ini guys. Oke, terima kasih. Sampai ketemu di lain kesempatan lagi, kita unboxing pokoknya apa barang yang masuk. Terima kasih. Selamat malam.